tere tulemast metsa alla jalutama, Rein. Tere, Martin. Mis mängu sa meile täna näitad? See on Unravel. Väga ilus puusle sinne seiklus. Ja sina oled siis lõngast mänguasi, kes saab oma, ütleme, veresoontega õidleda puude küljes või? Need ei ole veresooned, vaata, see on väga ilus mäng, siin ei ole mingit veresooni ega verdega tulistamist. Siin on lihtsalt kõige kurvem lugu selle asja juures on see, vaata, et kuna ise on tehtud lõngast, siis see lõng, mis ta maha jätab, see on osa temast, mis maha jääb. Okei. Okay. Ma arvan, et see on väga sümbolistlik allegooria mehest, kes ärkas metsas ja oma veresoonte abil üritab mööda puidronide. See on lihtsalt tema hallutsinatsioon. Ei, aga vaata kui ilus see metsaalune välja näeb. Ei, tõesti on ilus, mulle väga meeldib. Ma isegi ütleks, et see metsaalune see meenutab natukene Eestimaa metsaaluseid. See on väga õige tähelepanek, sellepärast, et see ei ole küll eestlaste tehtud mäng, aga see on rootslaste tehtud mäng. Ja siin on väga palju sellist tuttavat loodust, täpselt sellised taimed, mis Eestis on. Eesti selline metsaalune pohla, et väga ilus. Mulle, ma tunnistan, et see keskkond on tegelikult siin palju huvitavam kui see lõngapois, ükskõik, mis ta nimi tegelikult isegi on, kui isegi see tegelane, sest see ei ole tegelikult see väga oluline, kuigi siin nagu jutustatakse ka mingit lugu. Aga see lugu selliste fotodega nende tasemete vahepeal ja see on tegelikult väga kurb lugu, aga see poltki nii ilus ja huvitav kui need keskkonnad. Okei, okay, ma kohe tunnen juba siin selle vähes ajaga, mis me seda vaadanud oleme, kuidas siis kuidagi rahustab mind ja lõõgastab ja peale pikka päeva siukses looduses ringi seigelda. Tundub ju päris tore. Jah, aga samas mõned need puslet siin väga nüüd ei lõõgasta, sest ma natuke olengi pret hädas, et ma peaks vaata, ma pean siia vee on ju sisse laskma ja siis selle puutüki peale hüppama, nii. Aga muidu see puutükk ujub sinna teise otsa. Sinna teise kaldale selle ja näed, no näed, aga on kuidagi asjad kokku siduma siin lõngaga. Sa oled omadega veidikene puntres või? Jah, ja ma pean selle lõnga nüüd siin lahti harutama. Ai, ja muidugi ma peaks kõsku ära ütlema, et vees saab korra ulpida ja siis kui ma sealt kohe välja ei saa ronida, siis ma saan liiga märjaks ja sul lõng, upun. Ja sul lõng muutub halvaks lõngaks. Mu lõng katkeb. Elulõng katkeb. No. Martin, me juba saime aru, sa ei pea seda rohkem demonstreerima. See on juba sadistlik, mis sa teed. Okei. Okay. Korra ruttu hüppad sinna peale, siis... Ma ei tea, kuidas ta ennast kuivaks pritsib niimoodi. Siin on väga palju sellist ägedat kontekstuaalset animatsiooni. Mõni animatsioon on mõnes kohas ja nii, nüüd me peame kuidagi saama niiviisi, et see pulk oleks see kinni seotud. See üks puslemehanismi on see, et sa saad see lõnga erinevatesse kohtesse kinni siduda. Ainuke on see, et kui sa väga palju puntreid teed ja selle kinni seod, siis sa pead jõudma nii-öelda järgmisesse checkpointi või salvestuskohta ja need salvestuskohad on järgmised väiksed sellised lõnga jupikesed, mis sa saad endale külge siduda, et uuesti edasi minna, sest see lõng jääb kohe kus maha. Aga kui sul nüüd lõng saab otsa vahepeal, see tähendab, et sa jääd enne. Ma ei jõua sinna salvestuspunktin, et see on osa sellest mehanismist, on see, et sa pead optimaalselt tegutsema. Et see tähendab, et sa jääd sentimeetri... et sa jääd sentimeetri kaugusele checkpointist ja lõng saab otsa ja lihtsalt jääd kinni ja pead kõik uuesti tegema. Ei, ma pean tagasi minema ja lihtsalt selle lahti harutama ja selle teistmoodi kinni harutama. Lihtsalt. Nii, nüüd mul on vaja kuidagi see kätte saada ja selle lasso, nii-öelda selle lõnga lasso viskame on üks põhimehanism. Ja nüüd... Oota, aga sa visate lõngalassad. Mis sa veel saad teha? Lõnga kinni siduda, on ju. Okay. Ja ega nüüd väga, ma saan, mingit objekte saan ka nagu lükata ja tõugata. Näiteks seda sama puupulka tõenest saan ma ka niiviisi lükata. Nii, sidusin selle lahti sealt, vaatan, et ma ulbin sinna lõpuni. Ma oleks võinud selle kohe lahti siduda. Küll see oleks kaval olnud, kui ma oleks selle kohe seal veel lahti sidunud. Okei. Okay. No tõmba lõng korralikult pingule ehk. Vaata, tegelikult pusled on üldiselt enamasti suhteliselt lihtsad, et sa enamasti ikka liigud edasi, aga mis on nüüd võibolla väga hea ei ole, see on võibolla see niisama see puhas nagu hüppamine ja see selline ütleme, et vaata nüüd on edaku, kui hakkad need sõlmed tulema, see näitab, et on nagu lõpp käes. Need pusad on sellise? Ja. Väga hea. Aga miks seda kivi peale ei olnudki? Kivi, me paneme selle lõnga peale praegu sõitma.
muidu on see väga realistlik mäng igatpidi , aga see , et see , kuidas kivid sõidavad lõnga peal , on realistlik . ma tahtsin öelda , et see ei ole . Nii . Okei . ma veel ei tea , miks ma selle kivi sinna alla viskasin , aga see , ma tean , et seda saab teha . nägid , vaadake , ilus loomakene seal oli . nii , aga näed , nüüd ma juba sain aru , et see kivi viskamine sinna vette oli väga vajalik . ja kuigi ma vist . ja näed , seal on see nii-öelda see salvestuspunkt , see lõngakera , kus ma endale uut lõnga juurde saan . Martin , kas sa muidu oled selle , kas sa muidu oled selle mängu juba läbi teinud ? ja olen küll , et ma sain selle just natuke aega tagasi läbi , et ja ma olen väga positiivselt tegelikult üllatunud , sest see on , tekitab see , mitte just , et see mängumehaanika ja kõik see niivõrd hea oleks , aga see on tegelikult keskpärane . aga ta on emotsionaalselt nagu kuidagi oluliselt teistsuguse mäng , et igasugused sellised , muidu see Zen mänge on ka , et oo , näed siin natukene klõpsid ja oled siin , tunned ennast turvaliselt ja mugavalt ja . ja Zen upub . ja sinuga midagi ei juhtu . see lõngakera jäigi spaasse . aga see on kuidagi , see on väga ilus tegelikult , mis , kuidas see . see heli on ka väga nauditav , onju . ja see on kõik väga tore , oota , ma pean midagi kuidagi siin leiutama , et siit . äkki saad sellest hüppamisest siit . oksa murda või ? vaatame . see on siis rootslaste tehtud mäng , ma saan aru . ja siin on tegelikult väga äge , et siin üks tase näiteks Rootsi selline rannaäär ja kõik sildid on näiteks rootsi keeles , et kuskil on mingid firma nimed , siis on ka AB . ja sellist Rootsi hõngu on nagu väga palju , pluss veel talve osad on muidugi talvetasemed . okei . vaata , said sa hoopis üles ronida . või ka mitte . pulga . saidki pulga , millega ulpida . jah , ja selliseid asju on siin päris palju , et ka , et sellised erinevad objektid , mis tuleb kuskile midagi nendega teha . vahepeal ei saa hästi aru , aga noh , see ei tähenda midagi , et see üldiselt mõtleb kõik asjad nagu üsna ruttu välja . issand , mis need on ? vahepeal näitatakse sellised , jah , sellised mälestused , et ma ütlesin , et see lugu on siin selline kurb selline taga , aga samas selline elujaatav , et see on väga selline väga keeruline . Alev Strömi elulugu , näed , vahepeal . siin ei ole sellised rootslased tegelikult ei ole sellised , võib-olla rootslased natukene . Läksin koos oma isaga pohliga korjama . natukene vale selline kujutluspilt on , et ma peaks selle , mul on tunne , et ma peaks selle . Nüüd hakkavad sääsed kiusama . on tuttav . no see on juba ehtne rabaskäik . ja kui sääsed tulevad , siis see mure on siis selles , et sa ei saa oma seal lassot , ei , sa ei saa hüpata ja siis . on sääsed , oo . ja siis sa pead lassoga need sääsed natuke eemale endast ajama . huvitav mehaanika . seda tavaliselt mängude saate ei ole väga palju . et sääsed häiriks või ? sääsetõrjet . sääsetõrjet ei ole . kas see on äkki on mingi off'i DLC või midagi ? kusjuures see oleks hea äriidee . aga sellist , jah , näed , siin juba paistab , et siin saab teha sellist asja , mida me vist veel pole näidanud , et . puud dekoreerida . näed , põhimõtteliselt on jõulupuu , jah , et kui ma seon need kokku , vaata , ja need lõng hakkab jälle otsa saama , päris napilt . teed indiaanlase jänese lõksu . ma ei hüppagi välja sinna või ? ei ole , saigi lõng otsa . ma räägin sulle kogu aeg , Martin , sa pead paremini haldama oma lõnga . jaa , aga mul, ma olen näinud väga ebaoptimaalset teed mööda , ma peaks teistpidi oleksin pidanud siduma , vaatan , et selle esimese sinna tegema , esimese sõlme . ja ma natuke ennast kiigutama ja sinna teise hüppama ja siis ma arvan , et siis ma saan hakkama sellega . ja muidugi lõngapoiss jääb kõõnemaks ka , mida vähem . ja see on nagu visuaalselt ka näha , et seal päris kõõnaks , vaata , läks pärit nüüd . lisakilod tulid juurde . ramusamaks kohe , jõulud tulid peale . nii , ja . hea , et keegi ikka sidus need niidikesed sinna metsa alla tema jaoks . me ei hakka sellest muidugi küsima , et kes need siia on jätnud või . aga siin on üks järjekordne pusle . siin on väga ägedaid selliseid , kuna see tegelane ise on ju päris väike , siis siin on selliseid suuri mehhanisme , mitte muidugi mingeid suvalisi mehhanisme nagu tavaliselt platvormikas on , vaid mingid suured ekskavaatorid kuskil metsa all või ja kõik on nagu väga selline asjalik . okei . et tüüp saab ise need panna tööle . mis vaatluspost , see on raadio või ? ma ei saa aru . ja ahi . ahi , keegi on ahju teinud . ahah . siin saab ju küpsetada mingit Rootsi rahvustoitu . ühte asja pole veel näidanud , siin saab , mõnes kohas saab niisama üles ronida ka , aga nad on väga üsna harvad kohad , mul on tunne , et see mehaanika on nagu siia kuidagi üsna . sealt on kinni .
suvaliselt juurde pandud. Ossa kurat. No nägi. Küll nüüd see on tuiskas. Mõned kohad on sellise, et mulle tunne, et midagi ei sinna üles tegemata, aga võibolla ei jäänud ka. See on üks nendest mängudest, mida vaadates ma mõtlen, et peaks hoopis metsa minema või kuhugi. Ei, see on absoluutselt, seda tunnet on päris palju ja see on, aga nüüd oleme konkreetses soos. Oi, kus vajub. Ja need sääsed ei lase hüppa. Ai, siit ei saa kuskile. Nii. Sääsed läksid selle elu maksma. Aga mis ma tahtsin rääkida, mis on hea asi sellest mängu kohta on see, et selle täisind, kui ta aprillist tuli välja, et ei ole päris värske mäng, et ta oli 20 eurot maksis. Aga nüüd allahindluste ajal mina ostsin selle näiteks 8 euroga ja ma arvan, et selline hind selle mängu eest on nagu väga okei. Arst, et on ikka päris uus ka. Jah, ja visuaalselt on ta tõesti ikkagi, noh, rõõm. Jah, puhas lust ikka silmadel on ikka tore vaadata. See... Ja ta tuli välja PlayStation 4 ja PC peal või PlayStation 4? Ja Xboxi peal ka. Ei, ta on ikka kõige peal. No, väga hea. Et see on see Electronic Artsi indie programme, et... mis, noh, sel hetkel, kui see mäng veel tuli, siis ei olnud veel selles indie programmis, aga nüüd neil on oma see... Muidu lõng on vee all valge. See on surev lõng. Issa, kui traagiline. Aga nüüd on neil oma indie programm, millega nad siis toovad veel mingid sarnaseid mänge. Üks seal kuulutati välja ka, mis oli ka vist kuskil Norrast või Rootsist igal juhul, et sealt nad nüüd korjavad üles praegu. Okei, kas see stuudio on muidu mingi tuntud stuudio, mis seda teeb? Ei ole, mul isegi praegu nimi pole meeles. Minu mõelest see on tõelest nende üks esimesi mänge, et nii. Siin tundub, et see on hea keeruline koht nüüd, sest siin peab balanseerima selle asja peal. See on sardiini karp. Ja sardiinid? Ma loodan, et siit saad... vaad, selle külge ei saa ju kindi hüpata. Peab mingi ringiga minema. Ja ma ei saa hüpata ka, sest need sääsed ajavad mind nervi. See valge lõng ongi nagu su närvid. Sa seod oma närvid külge sinna. Et vaata, praegu on näha, et siin peab nagu tegutsema, et see ei ole väga sen, onju, aga näed, see hoopis tuli niimoodi lahendada. Kas vahel on see tunne, et nagu mängitavus ja visuaal ei lähe päris kokku, et kui kõik mäng näeb väga sen välja ja on väga tore, aga mängitavus ajab närvi. Tegitab natukene frustratsiooni. Samas ei ole nagu väga suurem, ma saan aru, et mõnedel inimestel, et isegi kui ma pärast mulle ei meeldi, et see mäng sai sellised keskpäraseid arvustusi ja mõtlesin, et mulle tegitas ikka väga positiivse mulle. Okay. Siis üldiselt ta saigi võtta selle poolest, et tegitab frustratsiooni ja siin palju saad surma ja sellist... Ja flow ei ole õige päris. Jah, et ma arvan, et see mõnedele mängijatele on nagu tõsine probleem, aga mina ei tea, mina seda ise need nagu küll nii ei tunnud, et see nagu nii hullu asi oleks, et pigem nagu natkene sellist mõistatust ka ja sellist mõned keerulisemad hüpped ja siis ongi natuke huvitavam. Kestab see mäng kauem ka. Muidu, sest selle pikkus tegelikult on võibolla mingi 5 tundi, 6 tundi, et ta ei ole nagu väga pikka. Aga ta ei ole ka nüüd selline väga lühike. No, traktori läägi keema. Seal on see luuk, ma pean selle luugi lahti tegema lihtsalt, aga nüüd ma tõmbasin selle ise uuesti kinni tagasi. See ei olnudki traktori käivitamise kang või lihtsalt mingi. See on traktori luugi kinni hoidja. Luugi kinni hoidmis kang. Jah, see on igal traktoril seal, seal saad jalad välja panna. Seal on pikemad jalad. Ma ütlen, ma olen linnapois, mul pole õrna aimugi, kes sa praegu teed nalja või sa räägid. No, kui sul on pikad jalad, kus sa need traktorist paned? Või tahad vahe jalgad õhku saada? Rooli peale? Traktori rooli peale saa jalgu panna, nii, aga... Mul pole aimugi, et mis ma nüüd tegema pean peale sääskede eemal ajamise. See on üles ei saa ronida. Jah, see on ka näiteks asja, et mõnes kohtes saab sellise koha peale ronida. Teises kohas ei saa, nii ma mõtlesin, kas siin saab nüüd näiteks midagi siia hüppelauda ehitada endale, aga need asjad vist ei luba seda ehitada siia, või saaks ennast kõigutada siin või siis ei saa. Nii, ei. Siia traktori juurde me jäämegi. Ma ei taha siia jääda, ma tahan ilusasti lõpetada seda mängu, et Mis see meid aitas? Ei. Nüüd me saame üles sinna katusele. Ei, siin me saame siia teha selle trampiini. Enne oli liiga järsk. Aga õnneks vaatama saan, kui ma kuskile sügaviku kukun, siis ma saan ennast mööda lõnga tagasi tõmmata.
see on nagu väga cool mehhanism. See, mis nagu päästab paljudes olukordades tegelikult nagu surma saamast, et muidu ja nüüd saab ühe hüppe teha. Ei, mitte päris nii. Ma tahtsin, et see hüppepidu on väga efektne, kus ma sealt hüppan alle ja siis kõigun ja siis lendan sinna, nagu ma enne tegin ühe korra, aga alati see ei tule nii hästi välja mul. Mida lenda sa tegid? Enne seal selles, see väike majakene, vaata kus... See oli kõige aledav hüppe üldse. Sääsed, AP. No nii. Sääsed on nii usutavad, et ma tahan endale laua, selle ossa kurat põder. Tahaks omale kohe virutada ühe lataka vastu kaela või kuhugi. Et selliseid väga ägedaid, selliseid vahepalasid on siin, kus mingid asjad tulevad nagu täiesti ootamatult sellesse kogu sellesse maailma sisse, et töötab minust väga hästi, aga põdrakärbseid ei tulnud. Aga ma ei tea, minul see tegelikult mäng meeldib oluliselt rohkem, kui ma arvasin, et ma arvan, et mina tegelikult seda soovitan hoolimata sellest mõningatest puudejäkidest. Okei, väga tore, see oli Unravel, mina olin Rein Soobel ja minuga koos Martin Mets. Ciao.